Dari Al-Hikam, قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله، نفعنا بعلومه وأسراره. ما حجبك عن الله وجود موجود معه، إذ لا شيء معه، ولكن حجبك عنه توهم موجود معه. Yang artinya, tidaklah mendinding akan engkau daripada Allah adanya sesuatu beserta Allah, karena tidak ada sesuatu bersama beserta Allah. Dan tetapi yang mendinding engkau itu daripada Allah, sangkaan adanya sesuatu beserta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah terjemahnya. Maksudnya adalah, ما منعك عن شهود الله تعالى بعين بصيرتك وجود شيء معه. Tidaklah menegah akan engkau daripada musyahadah, daripada menyaksikan Allah dengan mata hati engkau, oleh adanya sesuatu beserta Allah. إذ ليس معه شيء, karena tidak ada beserta Allah itu sesuatu. Sesuatu yang tidak ada itu kada akan bisa menjadi dinding. Sesuatu yang tidak ada kada mungkin jadi penegah. Sesuatu yang tidak ada. Nah, tidak menegah akan engkau daripada menyaksikan Allah dengan mata hati oleh adanya sesuatu beserta Allah. Karena tidak ada beserta Allah itu sesuatu. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Rasulullah menyatakan, كان الله ولم يكن معه شيء. Ada Allah, tidak ada beserta Allah sesuatu. Itu sudah dinyatakan oleh Rasulullah. Allah ada, tidak ada beserta Allah sesuatu. Tidak ada beserta Allah sesuatu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. لفظ مع, lafaz مع, beserta, يدل على الندية والمساواة والاستقلال. Pengertian beserta itu menunjukkan atas tandingan, persamaan, bersendiri. وذلك محال, itu mustahil. بدليل النقل والعقل, dengan dalil nakal dan dalil akal. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kada mungkin ada sesuatu beserta Allah. Kalau ada sesuatu beserta Allah, berarti ini tandingan Allah. Berarti sama dengan Allah. Berarti bersendiri daripada Allah. Nah, itu mustahil. Mustahil itu. وإنما منعك عن شهود الله تعالى توهمك وجود شيء مع الله تعالى. Dan hanya saja yang mencegah engkau daripada menyaksikan Allah dengan mata hati itu sangkaan engkau adanya sesuatu beserta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaan banar aja. Sangkaan kita ada sesuatu beserta Allah. Sangkaan, padahal kadada. Nah, sangkaan inilah yang menyebabkan kita kada kawa musyahadah dengan Allah. Sangkaan itu yang menyebabkan mata hati kita kada bisa melihat Allah. Sangkaan itulah yang menyebabkan kita sering lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, barangnya kadada, cuma disangka ada. Nah, jadi kalau barangnya itu nang kadada, itu kada kawa mendinding. Nang kadada kada kawa mencegah. Yang kadada kada kawa menghalangi. Nah, kenapa bisa terhalang? Sangkaan ini. Nah, sangkaan. Sangkaan kita bahwa ada sesuatu beserta Allah. Sangkaan kita ada sesuatu beserta Allah. Padahal kadada. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Al-maujudu fil alam, bermula yang ada pada alam ini. Nang ada di alam ni pang, gunung, bumi, laut, langit, binatang, pohon-pohonan, manusia. Nah, itu tu pang. Itu maujudun billah. Itu ada dengan Allah, bukan beserta Allah. Sedikit aja bedanya. Alam ini ada billah. Arti billah tu biijadillah, dengan diadakan oleh Allah. Kalau ma'allah itu beserta Allah, tandingan jadinya lawan Allah, mustahil itu. Nah, alam ini ada, gunung dan sebagainya itu ada, itu diadakan oleh Allah. La maujudun ma'allah, bukan ada beserta Allah. Bukan ada beserta Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wal maujudu billah yanbaghi la yahjubu an syuhudillahi ta'ala. Bermula sesuatu yang ada dengan diadakan oleh Allah, itu semestinya tidak mendinding daripada musyahadah. Nah, sesuatu yang dicipta oleh Allah itu mestinya kada menegah kita untuk mengingat Allah. Sesuatu yang diciptakan Allah mestinya kada menghalangi hati kita untuk melihat kebesaran Allah. Nah, wal maujudu billah yanbaghi la yahjubu an syuhudillahi ta'ala. Bal huwa dalilun qati'un wadih 'ala Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan itu barang benda yang diadakan Allah, mestinya itu dalil yang jelas atas Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kalau maujudun ma'allah mustahil. Ada beserta Allah itu mustahil. Kalau maujudun billah, kalau ada yang diadakan oleh Allah, itu dalil kita atas Allah Subhanahu wa ta'ala. Misaluhu karajulin bata fi makanin wa aradal baraz, fasami'a sautan fazannahu sautal asad, famana'ahu dzalik anil baraz, falamma asbaha lam yajid hunaka asada, fama mana'ahu wujudul asad, wa innama mana'ahu tawahhumu wujudil asad. Contohnya, seseorang bermalam di suatu tempat. Di suatu tempat. Nah, di tengah malam, orang ini hendak qada hajat di luar rumah. Nang mana di pinggir sungai, handak qada hajat ka batang. Begitu handak qada hajat, handak keluar rumah tadi, mendangar ada bunyi. Ada bunyi. Disangkanya itu bunyi serigala. Disangka bunyi serigala. Maka kada jadi kaluar rumah. Kada jadi kaluar rumah. Itu dia menyangka bunyi serigala. Manakala subuh, kadada serigalanya. Kadada serigalanya. Nah, maka orang ini kada jadi kaluar rumah bukan karena serigala, tapi karena sangkaan ada serigala. Sangka ini yang mengakibatkan dia kada jadi kaluar rumah, bukan serigalanya. Nah, itu perumpamaannya. Perumpamaannya. Orang yang lupa Allah karena dia menyangka bahwa ada sesuatu beserta Allah. Padahal kadada. Nah, sangkaannya itu yang menyebabkan dia lupa kepada Allah. Sangkaannya itu yang membuat dia kada bisa menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada beserta. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Itu sudah dinyatakan. Untuk lebih jelasnya lagi, Allah ada. Orang yang menyangka Allah sesuatu. Nah, menyangka bahwa makhluk itu bisa memberi manfaat, memberi kenikmatan, memberi kebahagiaan. Menyangka bahwa makhluk ini bisa memberi manfaat. Makhluk ini dia menyangka bisa memberi kenikmatan. Dia menyangka makhluk ini bisa memberi kesenangan. Akibat menyangka itu, dia tertegah ingat Allah. Nah, tertegah ingat Allah. Tertegah syukur kepada Allah. Tertegah memuji Allah. Tertegah mengutamakan Allah. Yang dia ingat makhluk itu. Yang dia syukuri makhluk itu. Yang dia puji makhluk itu. Yang dia utamakan makhluk itu. Yang dia harapkan makhluk itu. Akibat dari menyangka makhluk ini bisa memberi manfaat. Nah, itu contohnya. Orang nang menyangka bahwa makhluk ini bisa memberi manfaat, otomatis dia akan selalu ingat dengan makhluk itu, selalu berharap kepada makhluk itu, selalu memuji makhluk itu. Dia lupa kepada Allah. Terdinding ngarannya daripada Allah karena sangkaannya itu. Padahal jika dia berpikir bahwa makhluk itu ada karena diadakan oleh Allah. Jaka berpikir makhluk itu ada karena diadakan Allah. Makhluk itu tidak berdaya upaya. Jaka berpikir bahwa makhluk itu kada ada daya upaya, kada akan bisa makhluk memberi manfaat kalau kada diupayakan oleh Allah. Kada akan bisa. Jikalau berpikir bahwa makhluk itu hanya sebab, yang sebenarnya ada itu hanya Allah. Yang berdaya upaya itu Allah. Yang bisa memberi manfaat itu Allah. Nah, jaka berpikir seperti itu, niscaya dia selalu ingat kepada Allah, selalu syukur kepada Allah, selalu memuji kepada Allah, mengutamakan Allah, berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, akibat sangkaan. Nah, kita menyangka, padahal kada bujur lalu sangkaan ini. Kada 100% kada bujur sangkaan kita makhluk ini bisa memberi manfaat. Itu sangkaan. Akibat sangkaan inilah kita lupa kepada Allah. Akibat menyangka makhluk bisa memberi manfaat itulah kita memuji, menyanjung, menjilat kepadanya. Akibat menyangka itu. Padahal nang disangka tu kadada, kadada, kada bisa lalu. Jadi sebenarnya yang mendinding kita bukan si makhluk itu, sangkaan nang ada dalam hati kita itu yang mendindingnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa sababut tawahhum, bermula sebab sangka. Kenapa timbul kita menyangka itu? Nah, kenapa kita menyangka bahwa makhluk itu memberi manfaat? Kenapa kita menyangka bahwa ada sesuatu beserta Allah? Kenapa kita menyangka itu? Wa sababut tawahhum, dan bermula sebabnya itu menyangka tadi, adamul fikrah, ketiadaan tafakur. Nah, itu ketiadaan berpikir. Jaka berpikir, jaka meneliti, baik meneliti secara nakli, teliti Quran, teliti hadis-hadis Rasul, atau meneliti melalui akal, gunakan akal, kada akan timbul sangkaan bahwa makhluk itu bisa memberi manfaat. Nah, jadi kenapa sebab timbul sangka bahwa makhluk itu memberi manfaat? Karena ketiadaan berpikir, nah, ketiadaan tafakur, ketiadaan mendalami Al-Quran, ketiadaan mendalami hadis-hadis Rasul, ketiadaan menggunakan akal untuk melihat alam semesta ini dengan sebenarnya. Itu penyebabnya. Sehingga timbul sangka basangka tadi. Nah, wa sababu adamil fikrah, bermula sebab tiadanya tafakur. Kanapa garang sebabnya pulang maka tafakur tu kadada? Timbulnya sangka karena kada tafakur. Kanapa kada tafakur? Nah, wa sababu adamil fikrah, bermula sebab ketiadaan tafakur itu, syughlul qalbi bil ajilah wa hubbuha. Karena penuhnya hati, sibuknya hati dengan dunia dan mencintainya. Nah, kembali kepada dunia pungkalanya. Karena hati kita ini sudah penuh, sudah penuh dengan pemikiran-pemikiran dunia. Nah, akibat sudah penuh, kada kawa lagi diisi dengan tafakur itu. Kada kaubaran lagi membaca Quran, apalagi memahami, apalagi menghayati maginnya. Karena pikiran hati sudah sibuk dengan kehidupan dunia ini. Itu sebabnya kada timbul pikiran. Baca Quran sehari, sebulan khatam, kada ada pengaruhnya. Kenapa? Kada mendalami maknanya, kada memikirkan. Kenapa kada memikirkan? Hatinya penuh dengan pikiran-pikiran duniawi ini. Nah, itu sebab muasalnya di situ. Fahuwa syagil anil musyahadah wa sairi ila hadratil ghuyub. Nah, maka itulah penyebab yang menghalangi daripada musyahadah. Itulah penyebab yang menghalangi perjalanan kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, hati ini hanya satu. Allah kada menciptakan dua hati dalam tubuh seseorang. Itu makna lafaz Al-Quran. Allah kada menciptakan dua hati dalam satu tubuh. Nah, apabila yang satu hati ini sudah terpakai, satu hati sudah dipenuhi dengan pikiran-pikiran duniawi, pikiran-pikiran materi, nah, maka kada ada lagi hati yang berpikir untuk mencari, untuk mendalami tentang Al-Quran, tentang kejadian alam semesta ini. Nah, akibat itu maka jadinya timbul sangka tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jakanya tadi nah, handak keluar rumah, ada bunyi, bunyi serigala. Sudah menyangka aja, oh, itu serigala. Jaka bapikir, ditaliti pang serigala kada nitu. Nah, ini kada sampat lagi. Begitu bunyi timbul sudah serigala. Lalu kada jadi keluar rumah. Jakanya dipikirakan, diamati, ini serigala kah, bunyi angin kah, bunyi apa? Nah, karena sebab kada sempat berpikir, lalu kada jadi keluar rumah untuk qada hajat itu akibat sangka, bukan akibat serigala, serigalanya kadada. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi ujung-ujungnya kenapa orang itu sering lupa Allah? Kenapa orang itu sering membelakangi Allah? Kenapa orang itu sering durhaka terhadap Allah? Ya, ujung-ujungnya karena hubbud dunia, karena hatinya sudah terlanjur mencintai kehidupan duniawi ini. Itu intinya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Akbarul kabair hubbud dunya." Nah, dosa besar yang paling besar itu adalah hubbud dunya, mencintai kehidupan dunia ini. Kenapa sebabnya maka mencintai kehidupan dunia ini dosa besar yang paling besar? Dijelaskan lagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Sebab cinta dunia inilah pokok dasar segala macam dosa, segala macam kesalahan. Nah, para muhibbin rahimakumullah, orang kenapa jadi bahual? Biasanya urusan dunia. Orang kenapa jadi kada betaguran, putus silaturahmi? Biasanya urusan dunia. Kenapa orang jadi berperang, bunuh-membunuh? Urusan dunia. Itu umumnya. Kenapa orang lalai sembahyang? Karena kesibukan dunia. Kenapa orang langgar hukum Allah? Karena dia cinta dunia. Kenapa orang berani melakukan riba padahal dilarang oleh Allah? Karena cinta dunia. Nah, jadi mencintai dunia ini pokok segala dosa. Bila kita bisa mengurangi cinta dunia, maka berkurang jua kesalahan kita, berkurang jua dosa kita. Karena dari situlah sumbernya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kenapa menuntut ilmu tapi kada mau jua bisa? Nah, kada mau ya bisa. Nang dikaji sudah kitab ini, kitab itu, kitab ini, kada kawa jua lagi nang musyahadah nitu. Bila melihat kambing, kambing tu pang ke hati-hatinya. Bila melihat sapi, sapi itu pang ke hati-hatinya. Bila melihat duit, duit itu pang ke hati-hati. Maka sudah belajar aja ilmunya semuaan itu. Kenapa sebabnya? Karena hatinya ini dipenuhi oleh cinta terhadap duniawi ini. Sehingga ilmu-ilmu yang seperti itu kada mau masuk ke dalam hati, cuma umpat lalu. Nah, umpat lalu. Jadi, pokoknya segala macam keluputan keutamaan, keluputan martabat yang tinggi, kedudukan yang tinggi, itu diawali daripada hubbud dunia, mencintai dunia ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik hidayah sehingga kita bisa mencintai dunia ini hanya dunia yang mengantarkan kita kepada kebahagiaan akhirat. Dan ditutup Allah hati kita untuk mencintai dunia yang membawa kita kepada murka dan siksanya di akhirat. Amin ya rabbal alamin.